Gergaji lipat Vakan lagi diskon 50%, gratis ongkir dan garansi resmi 1 tahun. Gak kayak gergaji lain yang berat, tumpul, dan bikin tangan pegal. Didesain dengan mata tajam dan presisi, cocok buat potong kayu, akar, sampai ranting besar. Gagangnya nyaman digenggam, anti selip walau tangan berkeringat. Lipatannya ringkas, gampang disimpan dan dibawa kemana aja. Dari kebun sampai ke gunung. Bonusnya, dapat sarung tangan dan kacamata safety langsung dalam satu paket. Promo ini terbatas bro, klik beli sekarang sebelum kehabisan.